Ya, saketek jo pasan kabake Son. Son, lah ado karambia tu nan masak, Son, ya. Kalau lah ado karambia tu nan masak malam kini ko, Son, ya. Ansu-ansu lah manurunkan malam kini, nah. Tolong diputa karambia malam kini, Son, ya. Pasan dari Raji Nan Lamo. Ya. Ba, Son, ya. Tolong jawek dek Son sudah itu. Lai datang cando adalah bai, ada kita jo sajalan. Jami karambia si batupai, beda musro baturunan. Jami karambia si batupai, beda musro baturunan. Raji Nan Lamo lai tampak, oh, bagurau ka palendangan. Lai banyak karambia masak, Bang. Sayang saketek mudo tinaman. Lai banyak karambia masak. Sayang saketek mudo tinaman. Caliak Abuya Bendi dek Elia. Kalacek inyo jo wati. Hai, gak ragu diak badan muda, ambiak lai nan ka baganti. Hah? Bayang-bayang pajalan surang. Amak Baruak, dari Amak Baruak, Amak Baruak. Dari nayiak lah Apak Baruak baliak di lagu niko, Apak Baruak nan Amak Baruak di ma batinggakan, oh, Apak Baruak ni, pasan dari bayang-bayang, bajalan surang Pak Tara. Sagadang iko Amak Baruak, indak nampak ado kayu subarang. Kamanuang dek nan sadang duduak, bapiuak-piuak karambia mulang. Kamanuang dek nan sadang duduak, bapiuak-piuak talingo babang. Mama Vanessa, salamat di pojok. Ondeh Dayu Sanambe Tamanuang, Bang Eri Bang Carlos lai tibo. Caliak napu tukang saluang, pasamantuak janjian balado. Caliak laku tukang saluang. Ya, dari Mama Vanessa mengucapkan selamat malam, selamat bergerak kepada Mama Judin sana. Apak Baruak, jan mamanjek pulo Apak Baruak nyo, pasan dari Oma Presta. Iyolah kito tinggakan di lagu niko, sabab baa dek itu saketek kito bari bacacah, kadang kito bari bubuak, sabab baa dek itu. Nah, jan tatangguang pulo ka nan lain, saketek surang lah kito agiah malam kini, sabab baa dek itu kok manimbang samo barek, muko samo panjang. Di lagu barikik kito babanyak, di lagu barikik pulo kito babacu malam kini. Basabab kandak dari Buya Beni dulu, ka lagunyo Dendang Parantauan, kito agiah dulu kandak dari nan tadi, kandak dari Bintang BS. Nan lagu tadi mamintak dendang parintang juru mudi, tapi tu kalah malam kini ka lagunyo Nasib Tali Lapuak, kito lenokan, Lia lah naiak di lagu niko. Nasib Tali Lapuak. Mangucapkan salamaik malam, salamaik bakurah, samalam sujuak kabake mamak jo dunsanak, kawan sapagarawan. Gadang bidak bi bagadagalah, ketek bidak tasampaikan namo dalam lingkungan salam. Bintang BS sarato personaliti malam kini. Nasib Tali Lapuak, meriah pulo sasudah itu. Dendang Parantauan, sasudah itu Cancang Kambiang. Sasudah Cancang Kambiang, Asuang Mangubuang. Jadi, bitu juo ka namo manjadi sanak lain, lambek lagu lai ka mano. Barikik, ka ganti siriah nan sakapua, pinang nan sakatok, kami undang juo mamak jo dunsanak bakurah samalam sujuak, nan batapek di tapek niko juo pado Jumat malam bisuak, adopun nan ka barendang, Tata Jeneta dari Taram Payakumbuah, Cici Enjoy dari Biaro Payakumbuah, Iyet Padang Taro, Pina Lara Bulu Kasok, bitu juo Eli Pato dari Sawahlunto, nan ka basaluang Rafli, Oyak Raja Duel, Gun Talawi, bitu juo manumpang pulo juru mudi malam kini, undang mamak jo dunsanak bakurah samalam sujuak pado di tampek rumah kadian nan ambo bana di Kumandan Ateh, dalam rangka turun mandian nan ambo bana pado tanggal 26 Rabu malam bisuak. Adopun nan ka barendang Ica Cingkariang, Putri Saruaso, Erna Padang Mangkek, Ami Padang Panjang, Olive Piladang, bitu juo tambah ciek lai Insan Sawak, ado pulo personil yang lain dari Solok sarato jo Payakumbuah banyak tambahnyo bisuaknyo. Jauah mintak dituruik, dakek mintak dijalang, tertanda ambo bana Raja Duel tasabuik namo. Lanjut, Nasib Tali Lapuak. Yo, Eli bitu juo tambah ciek lai. Bule. Winda Bule. Ah, tujuah. Pakai saluang. Iya, pakai saluang. Pisau lagi orangnya sih. Oke, orangnya. Oke, di sini. Ah, saluang. Dari Damis bakawan-kawan, dari Tabek Patah malam kini, palapiah ati taragak, batamulia juo malam kini. Ya, naiaklah sanak bulai, elo dari mulo, ulang bana dari pangka, sabab baa itu bulang juo mangko ka sanang ati kami malam kini dari Tabek Patah bakawan-kawan. Risaulah, ai, nan sikarang kotonyo tinggi. Ai, sumani mandadok dulang, cupak di kaki, gunang talang, kasuak ranah, batu banyak di sinan kampuang jo nagari. Ai, awan bararak den tangisi. Badan takulai samo surang, sakik dak kama ka batenggang, utang tabayia nan saindak Tuhan. Di siko utuh den ratoi sansai. Yo, kalau buliah kandak jo pito, naiak pulolah nan baju oranye atau baju pink di lagu niko. Pasan dari Deri, kawan-kawan dari Tabek Patah. Hah? Bayang-bayang, bajalan surang, Pak Tara. Sudah ko dari Dasap 03. Nah, naiak baliak ulang ko dari samulo. Dari Dasap dipapanjang ka lagu niko, sasudah nan baju pink naiak, yo, naiak pulolah nan tadi baliak, Liah dari Solok bana dari Dasap 03. Yo, naiak Liah, oh, M Liah dulu. Langsung sajo, langsung. Ya, lanjut. M Liah badendang. Ya, dak tahu orangnya ada di, oh, M Liah malam ini. Oke. Dipapanjang ka lagu niko dari Dadon Pasar Talui, cuma sairiang di lagu niko nan Dadon yo pulang dahulu. Maaf diminta banyak-banyak kabake Ibu Yeni, bakawan-kawan dari Solok, Bitijo, Pagaro, Tabek Patah, kebetulan badan ambo kurang fit malam kini. Jadi, ambo pulang dahulu, dia dulang masyarakat, tinggal mamak satu mi pada kekeknyo, samo sajo. Terima kasih, Dadon, selamat jalan, selamat sampai tujuan. Maaf. Barikuik dari Tigo Sajalan malam kini, dan lopai Bang Depi Seratus Asal malam kini, bapasan kabake Bang Ari. Bang Ari dah, nan Bang Ari ko Ka siko kau lah pai manggaleh atau pai bagurau bangari dia. Dek lah manjinjiang nan jinjiang nasi goreng ka muko nampak dek kami ni, pasan dari Bang Lobai bakawan-kawan. Ha? Dadon, Dadon ya, tantu iyo capek pulang Dadon ma Dadon ya. Nan biasonyo Bintang BS nan capek pulang ya. Nan malam kini Dadon nan kanduang dek Dadon Pasar Talawi malam kini si Ricin ya. Ah, capek pulang Dadon malam kini Dadon ya. Pasan dari Bintang BS. Jadi Dadon ya, lah pindah panyakik Bintang BS ka bagai Dadon ma Dadon. Ah, Bang Adi. Gayuang basambuik kato panyawek saketek juo pasan ka bagai dasar, dan lobai bitu juo Bang Depi. Kalau ambo ka disabuik malam kini ko dan ya, nan kamari iyo pai manggaleh bana malam kini ya. Kalau ka bagurau ya, labiahkan bana lah dek udah malam kini ya. Pasan dari Bang Adi. Hah? Ide lampu, ide lampu, ide lampu. Hah? Oh, Bintang BS ya. Kalau Dadon Pasar ka disabuik Bintang BS, dak samo jo Bintang BS jo Bintang BS ya. Dak ka bagantuang jo tali surang jo Bintang BS ya. Labiah kalah dek Bintang BS dulu, namo yo pulang dia. Pasan dari Dadon. Hah? Dadon sabuik sajo nan kanduang dari Dadon, dak ado malam kini ko Dadon. Nan Dadon manyilau Ricin malam kini Dadon ya. Kebetulan Ricin Dadon tantu yo capek pulang Dadon. Hah? Si. Iya, Nelly. Oh, Dadon ya. Jan banyak bana alasan Dadon malam kini ko Dadon ya. Sabuik sajo Dadon pai manyilau etek kadai ka pintu angin Padang Gantiang lah tu mah dia. Pasan dari Dadon. Hah? Iyo, siang pantar, tapi dah ada manjawek. Barikik gayuang basambuik kato panyawek dari Tiko Siriang, bapasan juo ka bakeh Bang Ari malam kini. Bang Ari dah. Yo saroman itu Bang Ari dah. Kalau andak buahnyo Bang Ari dah, tantu basiangi dulu batangnyo malam kini dah. Badek Bang Daral, Bang Daral dah. Kalau Bang Ari ka diambiak jadi tu dia. Pasan dari Tiko Sajalan. Ha? Iyo, Dadon. Oh, Dadon dia. Iyo, pai manyilau etek kadai Dadon ka pintu angin Padang Gantiang Dadon dia. Pasan dari Toke Asa. Lanjut lagu di Papanjang. Dadon lain lah. Iyo, lain lah. Bacando malam, malam indak basungguah, urang lain di Panompang, Panompang di Pondok Urang. Di Panompang, Panompang di Pondok Urang. Lai mangakeh, mangakeh jari 10 kali. Hah? Iyo, naiak duo nan bulai di lagu niko, pasan dari Bayang-Bayang, Bajalan Surang, Pak Tarabana malam kini. Hah? Damis. Masuak pulo lah, masuak aia pulo talingo Bang Kados malam kini Emlian ya. Maulang baliak pantun Emlian ya. Elok dari mulo ulang bana, dari pangka ulang juo mangko ka sanang ati Bang Kados malam kini. Bacando malam, malam indak babintang lah urang lain di Panompang, Panompang di Pondok Urang. Di Panompang, Bang Kados di Pondok Urang. Lai mangakeh, mangakeh, Sudah ti, iyo, gajebo pulo naiak sasudah itu dia. Pasan dari Bang Kados, kawan-kawan dari Tabe Bata. Ya, tasabuik namo. Lanjut.